De zaub ntsis taub na, tag kis de zaub ntsis taub ua tshais noj xyaw nqaij na. No muaj tub sab tuaj muab wb cov zaub laj kab vau tag, saib laj kab vau no, nej saib yuav tsis pom tib si mas qhov no laj kab tub sab nkag no nraud. Cov tub sab tuaj ib tam teb thiab na, haib tas npaum no ne. Ntawd puas muaj ntsis taub? Saib nrad, taub ntoo sis lwj tas hauv lawm. Ntsis taub, ntsis taub mus. De tus pham pham no. De tus pham pham no, tus hauv tus dawb dawb, tus dawb dawb, dawb pham. Txiv kiag pem no yom. Ntev dhau, yuav daim ntoo taub mos mos no ne. Pem koj tsis yuav. Yuav no. Ntoo taub mos mos no coj mus noj. Ntsis nqa khib nyiab tuaj pov tseg. Hla ntawm ko los ntawm no los tau, ntawm no zoo los dua. Tsuj hauv taub hauv tas. Ub, pas tauj ntau li ntau ntawd, koj saib sab tom ko na. Pas tauj ntau li ntau, pas tauj. Cov pas tauj. Kuv tuaj tes tuaj. De pas tauj, pas tauj peb noj. Coj xyaw nqaij nas mas ntshe qab kawg. Tau tag nas ncuav loj los. Tab tom yuav hlawv nas. Tab tom hau nas no na. Koj txiv hauv du luaj na, tseg tus puav, koj txiv ntev dhau, tsis noj na, tau pem ko. Tsis noj, noj luv xwb. Koj txiv ntev ko, ntev ko tsis zoo. Tau pem coj mus pov tseg xwb. Kav liam, muab tsis tau. Tus no tsis txiav, tus no nyuam qhuav hlav tuaj txog ntawd xwb tsis txiav. Hav luv xwb tsis txiav. No, txiav cov pas tauj no. Tus ko cov ko luv luv tsis txiav, tus ko tsis txiav. Cov pas tauj no. Cov tauj dub no tsis zoo li os. Ntxoov, thiab cov av no qhuav. Tus ko ne. No txiav. Txiav thiaj hlav. Txiav lub lub ntawm koj tes thiab. Txiav tau tau pem thiaj hlav zoo. Tsis yuav ntawm lub qe taub no twb kav liam. Tej tau qe taub no. De ntsis. Txoj xyoob vau tom los lawm, tsis qhov ntoo no. Ntawm no. Leej twg xav noj ces tuaj de. Tsis nqhis li thiab. Thaum ub nqhis ntsis qov ntoo no tsis nqhis ntsis qov ntoo li a mas. Cog ntsis qov ntoo, cog taub cog dib, cog dib tawg paj cog cas no sis cas txiv sib sib yog. Txiv sib sib na, ob peb lub ntawd, ob peb lub ntawd sis mas txiv sib sib na. Tsis ntau na. Mus dib thiab na. Yog ua cas tsis pom dib ntau, ob peb lub no mas. Dib no ob peb lub plaub tsib lub diam thiab tsis pom. Tov teb, cov dib, teb, teb, ua teb os. Ces nws cov dib no, saib cov dib no. Cov dib, no xwb. Ua nrag nrwg no puas tod tsis pom, tsaus ntuj tsis pom. Laim, xav txhua tes thaij xwb. Laim, txuas li ntsis tau nram no, tau hwv noj tas koj tsis tau. Ntau hwv noj tsis tas. Cov ko kav liam nws mas ntau heev os. Ob peb tug. Cov dib, cov txiv iab, muab okra noj tas thiab. Cov iab pem tsev noj tsis tas, ntau ntau. Ua lub kua txob no de mus rau nqaij nas. Nws tseem los noj noj tej no thiab. Nws los tod los, los tod no. Rau khib nyiab rau hauv ces no ces los. Nqa ib co tuaj nchuav khib nyiab tuaj nchuav los ntawd. Yog ces niam huab los ntag no. Tsis nchuav khib nyiab ces no thiaj los los lawm. Taum twb txi txi lawm tsis tuaj de taum noj li. De lub kua txob loj ko mus rau nqaij nas. Cog tsob no tau tsob no xwb. Tuag tas. Tsob taum txi txi tib si mas ob tsis tau noj. Tsis tau noj ces kav liam. Tsis muaj cov taum wb tsis cog, tsis tau cog tsob ko tsob sab dav ces tsis txi ces tas na. Los no ces nws cov tsob taub maum ces nto nreeg tas thiab lauj. Cov txiv iab ces dej nplooj noj tau lauj. No, tej dib taub tej dib, dib loj loj nyob hauv no, tsis pom. Dob dob rau. Pom ob lub dib no, ob lub dib. Zaub txiv theem. Ob lub dib me me. Ob lub me me. Mas tom no ib ntsau tam thiab, ib ntsau tam. Cov hauv no thiaj loj, cov hauv no mas loj tab sis mas tob tob tsis pom. Li no lauj, bye bye. De zaub mus noj tshais xwb os. De zaub noj tshais xwb, de zaub mus noj tshais, pom pom huab li. Bye, see you tomorrow.